warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah sahabat pendamping semuanya, hari ini kita masih menjalankan ibadah puasa di bulan Ramadan 1442 Hijriah. Baiklah, hari ini sahabat pendamping saya akan membawa anak saya ke Pustu Fasilitas Kesehatan Puskesmas Pembantu yang ada di Desa Gunung Gede ini. Karena memang anak saya hari ini itu kena batuk dan pilek. Nah, di situ saya akan coba ke bidan desanya, bidan jaganya yang ada di Pustu. Kegiatan hari ini saya coba akan bawa anak karena memang udah kurang lebih 1 hari kemarin itu batuk dan pilek gitu, sahabat pendamping. Yuk kita ikuti kegiatan hari ini sahabat pendamping semuanya. Ini perjalanan menuju Pustunya, sahabat pendamping semuanya. Aduh, jalannya masih di daerah ini masih repot kalau hujan kayak gini sahabat pendamping, karena memang masih berbatu dan ininya jalanannya berlumpur gini kan, bertanah gini sahabat pendamping. Jadi perlu kehati-hatian supaya tidak jatuh sahabat pendamping semuanya. Kehati-hatian sahabat pendamping, apalagi saya ini bawa anak, jalannya berlumpur karena memang sekarang lagi musim penghujan sahabat pendamping, banyak lubang gejolak begini sahabat pendamping semuanya. Nanti di atas sana itu baru ada pustunya sahabat pendamping, masih kurang lebih ada 2 tanjakan lagi lah. Dengar di WA. Oh, abi ternyata HP. Oh, pantesan ciki naon tengah bales baik. Batuk. Baiklah sahabat pendamping, tadi saya sudah berobat ke Ibu Bidan Jaga, Bidan Desa, Bidan Jaga yang ada di Desa Gunung Gede. Hari ini tadi sudah diperiksa, ini obatnya sahabat pendamping semua. Ini obatnya ada dikasih 2. Itu yang mudah-mudahan anak saya cepat sembuh gitu ya sahabat pendamping semuanya, karena memang cuaca hari ini hujan. Kalau di bawah ke puskesmas ya kurang lebih 1 jam saya harus ke bawah sahabat pendamping. Akhirnya saya ke Pustu saja, ke bidan desa yang ada di Gunung Gede ini. Ayo sahabat pendamping semuanya, karena memang cuacanya mau hujan, saya mau langsung pulang lagi. Terima kasih sahabat pendamping, tadi saya sudah nyampe lagi ke rumah, sekarang sudah sampai rumah lagi. Ini dikasih 2 obat, ini mau langsung saya kasihkan dulu nih obatnya pada anak saya yang lagi sakit nih, yang kecil sahabat pendamping, lagi batuk dan pilek ya. Jadi berobatnya saya tadi ke Pustu, kalau misalkan harus dibawa ke dokter atau ke puskesmas dari sini ini kurang lebih 1 jam sahabat pendamping. Dengan cuaca seperti ini mau hujan, akhirnya saya bawa ke Pustu aja. Misalkan bawa obat ya lama sekali. Yuk kita ikuti aja, coba mau kasih dulu obatnya ke anak saya. Baiklah sahabat pendamping semuanya, ini saya mau langsung dikasihkan obatnya dari bidan. Ini 3 kali sehari. Ini untuk obat pileknya sahabat pendamping semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Minum dulu nih teh biar cepat sembuh nih obatnya. Ini itu obat batuknya.